Pemerintah Kota Banjarmasin terus memperkuat komitmennya dalam menciptakan lingkungan nang aman, inklusif, wan responsif terhadap kebutuhan babinian serta anak melalui percepatan pembentukan Kelurahan Ramah Babinian wan Peduli Anak. Program tersebut menjadi bagian dari upaya daerah mendorong terwujudnya kota nang berkeadilan gender sekaligus layak anak. Pemerintah Kota Banjarmasin terus memperkuat komitmennya dalam menciptakan lingkungan nang aman, inklusif, wan responsif terhadap kebutuhan babinian serta anak melalui percepatan pembentukan Kelurahan Ramah Babinian wan Peduli Anak. Program tersebut menjadi bagian dari upaya daerah mendorong terwujudnya kota nang berkeadilan gender sekaligus layak anak. Kelurahan Ramah Babinian wan Peduli Anak kada hanya berfungsi sebagai predikat atau simbol penghargaan, namun keberadaannya mencerminkan tanggung jawab bersama antara pemerintah wan warga dalam memastikan pemenuhan hak-hak babinian wan anak di tingkat kelurahan, wilayah terdekat dengan kehidupan warga sehari-hari. Hingga wahini terdapat 16 dari 52 kelurahan di Banjarmasin nang dinyatakan memenuhi kriteria sebagai kelurahan ramah babinian wan peduli anak. Kabid Perlindungan Khusus Anak Dinas Pemberdayaan Perempuan wan Perlindungan Anak Banjarmasin, Miftah Al-Hajir, wayah ditakuni Prima TV, baisukan Selasa 11 November 2025, mamadahakan, penilaian kelurahan ramah babinian wan peduli anak harus memenuhi pada 10 kriteria utama. Keberadaan Satuan Pelayanan Perlindungan Babinian wan Anak menjadi ujung tombak pemerintah dalam menangani kasus kekerasan. Satuan Pelayanan Perlindungan Babinian wan Anak bertugas memberikan respon cepat, pendampingan, serta koordinasi lintas sektor untuk memastikan perlindungan nang komprehensif gasan korban babinian wan anak di wilayah kelurahan. Ada khusus sukarelawan itu dari kelurahan, dari masing-masing kelurahan. Kita ada 16 kelurahan yang KRPPA. Kelurahan Ramah Perempuan dan Ramah Pelindungan Perempuan dan Anak. Berarti dari 52 baru 16, Pak, ya? Baru 16, iya, karena kita bertahap. Ada kriteria khusus kah, Pak, atau apa mungkin, Pak, agar bisa terbentuk sapa itu di setiap kelurahan mungkin, Pak? Itu ada 10 kriteria itu. Penilaian. Iya. Salah satunya seperti yang di ini ya, Sungai Sungai Baru, Baru kemarin tuh ya, Pak, ya? Kalau yang lomba tahun ini ada dua kelurahan yang kita ikutkan, itu satu Sungai Baru, yang kedua Seberang Mesir. Seberang Mesir. Oke. Kriterianya seperti itu, KRPPA. Ya, ada harapan, Pak, mungkin untuk kelurahan lain bisa membentuk untuk bisa menampung keluhan. Ya, harapannya nanti ke depannya tahun 2026 ya, nanti kita upayakan lah bertambah lagi jumlahnya. Biar nanti semua kelurahan, 52 kelurahan di Kota Banjarmasin, harapannya semua jadi KRPPA. Kalau yang KRPPA itu otomatis kan dia lebih peduli. Oh, oke. Ada dia memenuhi yang kriteria KRPPA itu. Ya, ini kan salah satu bentuk pelatihan pencegahan penanganan kekerasan ini kan nanti relawan sapanya nanti pendekatan ke warga. Oh, ini kalau ini nanti ada pencegahannya, terus nanti penanganannya seperti apa. Oke, ya. Miftah Al-Hajir menyatakan percepatan pembentukan keberadaan Satuan Pelayanan Perlindungan Babinian wan Anak sangat penting untuk memperbaiki kualitas layanan wan pengawasan sosial matan tingkat bawah.